koçum be. Demiyorum, olabilir, yol veremeyebilirsin. Belki de ben önümü kırmak istemedim, bir şey oldu. Adam gelmiş bana diyor ki, niye Mustafa'nın yanına git, sen her yarışta böyle. Lan sana ne? Çekil lan. Bin yere o bin. Ya çekme sen de şunu sikeceğim onu. Dakikayı dolduruyorum. Ben duymuyorum. Bak. Ya beni bir de sattı amına koyayım. Bak bak. Atıyor ama atıyor. Abi herif Avans veriyor Metin'e. Ne oldu be ya? Nereden bulayım? DBS BK değil mi? Tamam dur oğlum gelsin. BK değil mi soldaki? Kaç.
Benimki de. Ne ara basmış onları ya? Ne? O şu anda evet biraz önde çıkıyor. Eyvah eyvah eyvah. Avdanlar.
Hey maşallah hey. Of. Allah nazardan saklasın. Bir şey oldu.
Bu da sus perde oldu diyenlere Samsun'dan selamlar. Vay Efe vay. Tamam gazla.